Karlitang Sumila Ronghangpi aphan Upper Deihori Youth Development Committee atum chingrumpet pen ningduk chepaklangsi milur kaipi. Amson Ingti report, Hills Time Karbi Anglong. We want a capital punishment, Pratap Chandra Borthakur and Nayan Jyoti Borthakur. Justice, we demand justice for Sumila Ronghangpi. Jengkha along Inglongpho KSA unit apen riso ejang atum chingrumpet pen Karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelongji aphan armu chejeng padopon. When we heard about our sister late Sumila Ronghangpi, we are so sad that she died a horrible death. So we need justice. She was only 12 years old. She was raped and she was burned alive. How people can do like this? We are so horrified that we can't believe that a human can do like this. So we are fighting for her. We need justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. Hang the culprit. Till death. Hang the culprit. Till death. Thank you. Pini dak itum kesung nangkok, bang itum, pini dak kevan nangkok itum, dongkok abangke itum ning dukpik alam. Athema ke kedamtang 22 arni same, itum amuso Sumila Ronghangpi same, alangliphan aduk inghoi. Ningkan phongo aduk torture kuri pensi, alangphan be same thordulo, si subda itum ning oipiklo, lapen ke hadak, juntu Borthakur a-family same, bahadong, keklem vek banghini aphan same itum, Karbi Choli Asong mate itum student organization same itum sodak, atum ingkangsai nangji, hatum same, phasi ta pipon nangji. Athe alang same, moiphrang same, aduk kaprek kaprek same lason, imumar, atum keklem hai detji aphan itum same, sodak aphan atum ingsai nangji pusi, itum law and order same itum chunimilo. Lapen ke atum meli itum Gorkha Student Union same itum chingkilo. Non iphong jongsi, itum kesung jongsi, keklem pachache, ba non ta tingang lang dobom lang ponte, itum all student union man, itum all student organization an, itum kadokave same ansi chesong ansi update pat kiti chesong itum atumi, kiba Gorkha Student Union itum ta chingvailo, lapen ke non iphrang an same itum laso Nangphan kachetong. Karbi Lunkan Kimi kasonse pon lake akehai Jugnu Bey pensi sonse pon iklo. Nangphan nangkelong, bai ne seng kangsam. Nang alun amen lake Kachetong. Kurvangthu lapen nangphan ne kachetong. Nangphan ne kachetong, cheng pen o. Alangli Jugnu Bey pensi lun pon ik lapen amethang si cheparjan pon iklo. Labangso alun kan arjan jongsi lang ikji pute Jugnu Bey channel along humri dam iknon. Patumi pen social media along kachethang klong Karlitang Sumila Ronghangpi ahem asor aphan CM Tuliram Ronghang ahin pen 1 lakhs atangka ex maiphu NKSA Avijit Kro arideng kerap kapajir namtoi along pen 14,000 pichotsi amethang apocket chethap thot pu alam penang an chodut pen puthot Avijit Kro pen pherangke amei kepapon thu. Tekang iklo, ai ka alangli chethan kanglo, lasi tu MLA na bara, lata srip ini lasi pigalo, la nan. Alangli apocket pensi dam pada nangchethan ik. Ha? 4000 alang bisi bhorilo pada nangchethan di. Anta ahokpet alam abangke nelitum social media along kelong ke, la pisi apoisa si, CM pen. Thanthe. Pocket pen thanthe. Thanthe. 4,000 dam. 4,000 dam do. 4,000. Anke nangli han nangtekanglo, 4,000. Ko-an do, 9,000 lo di. 32,000 ko-an do. Isi along 2,000. 14,000. 14,000. Ke lapu-an poisa ke lake isi poisa ke nasi damjilo. 14, ya 20,000 alangtum cross detlo. 80,000 amas chodetlo. La, nanglitum ahokpet long ke dia poisa. 4,000 lo ke nangtekang. Ke nanglitum labangso non alangli akehai. NKSA hi, oh, NKSA holo pu KSA ahin pen. Alangli non live dambomlo. La alangli long punon, alangli pangdak pulo solam ta. Nangli ha nangkerap poisa nangli longle pule mane chodet pule lake. Kethan ik bek podi. Kethan ik non. CM pen nangrap poisa ni. Si clarification kachipi aphan. Te neliphan tumi lom pen lo isi kachethang alam lo. Inan WhatsApp group along ta klanglo. Je jitu CM sir pon atangka mate hala ilitum Karlitang ni Sumila Ronghangpi aphan laso atangka alam kutha penang atum laso Laso apot atangka alam vanglo. Lasi neli ahin pen clarification kipi kangtung. Jitu laso atangka ke case kachipi, pulo jitu case kasuli aphan, mate case aphan pusi CM sir ahin pen kenangpanongpi. Neli hadak damlo. Ahok atangka amat ke 1 lakh ke neli hadak pidetde lake. Sita neli ambulance aphan ta pidunlo. Apipo aphan ta tekanglo. Case sita non suli bomlo. Lahai postmortem pipine lahai karting dun pen kenglo, itu jetlo. Lahai neli klem bomlo. Sita non ako neli tangka ta kethon nangji pu alam hala appearance atum aphan neli chiki tekang pamit, than tekang pamit. Bonsita non alam keklang abangke lasonlo, neliphansi akoi vang ham ason. Neli nangpuji lake case kachedan aphan laso atangka ke. Laso atangka ke mane ahem hem pu aphan pidamdun pu aphan le laso atangka ke kali. Lake case kachedan aphan. Case ke neli non ot bomlo. Lason abangke neli pinana WhatsApp group along chetheklong neliphan nangpilo seta neliphan a-blame nangkipi asonsi mandetlo. Hamren abirta alongsi neli kachetheklong. Sopo. Hamren abirta FB contact. Dak ke-post vek abangke Ronjit Tisso si ke-post lo. Video. Lalo, video abangke. La. Su abangsi post di. Ke-post vek abang ta neliphan at least phone isi nang call pen. Kopi aphanlo pu nangji asonte neli. Athe jitu laso case kecheng pen FIR kipi ta nelisi ajo pisi kachedamlo. Ajo bai throk. Ahok chethan dak neli ke non ke organization along ke avelo. Bonta khei kachinghon ajoinesi neli ajo bai throk abirta arjulong lok pen neli lengpilo. Corona ekdom kijum thektik apot. Bonta neli damlo dak pen. FIR kipi tekanglo jat pen neli dum chingrum pen. Kadokave chedon sar pen FIR seta pi tekanglo. Lapen hadak thana atum pen chingvai chingki pamesen pen ajo hem chevanglo, next adap CM sir aphan, sir latum sung-olo pu. Ajo pen CM sir ta nangcherdun neli information pipilo. CM sir aphan ta neli pipilo. Ye sir latum sung-olo, latum aphan rapvek nangji pu neli. Neli ahin pensi kachiningri. Laso alam ke. Chiningri pen CM sir teme ahoklo, jinso melo lason apot. Itum rapdun nang pusi, laso tangka ke nangrapdunlo. Lapen laso tangka ke case aphan pu. A-dead body along ta, a-dead body kachevan arni ta neli ke nerlo si ni hadak si do. Lapen kopima 8 years sang ta neli methang si kechirung ponlo, rong asor nangrapdunlo. Media atum ta hadak sang nangrungdun. Lapen laso kipidam ahut ke media atum ta nangdodun. Media atum si a-video ta nangtulidunlo, asang bosta ta nangrungdunlo. Hadak media pen athom dos ta media atum ta haladak question arjume ke nephan. Kalima laso alam ke. Nayanjyoti Borthakur কাৰণে ফাঁচী দিয়ক। ফাঁচী দিয়ক, ফাঁচী দিয়ক। আমাক ন্যায় লাগিব। লাগিব, লাগিব। আমাক ন্যায় লাগিব। Pini Phuloni ahithi along pen Karbi Student Association mate KSA Bokolia District Committee atum pen atir piponsi Karlitang Sumila Ronghangpi aphan ahokpet akangsai kelongji aphan armu checheng ponsi kachesong pon pado. Phuloni pen Probin Taro report, Hills Time Karbi Anglong. Rongpi ahem, a-family atum amat api apo atum aphan compensation atangka pinangji, lakh 20 lake, lakh 20 tangka pivek nangji, lapen hala Karlitang Sumila Ronghangpi pu labangso akumlin pusitame somar vek nangji. Lake ha Roha along lapen dak Karbi Anglong alongsi selam vek nangji. Lapen laso akangsai abangke ahokpet akangsai longvek nangji. Lapen nelitum dabi lo je demand lo la non ma nini nithom angbongsi ahokpet akangsai abang long nangji. Lapen adai kedovek abangphu bangphi atum aphan sitame phasi pivek nangji. Lapen non angko abangke haladak banghini apo aso amensi nelitum klangchot lang. Lapen la sitame inquiry pame nangji. Laso logot komatne atum kacherap dodun thulang ma laso a-case aputhak. Halahai atum aphan sitame itum abangke demand lo je nep ingnang vek nangji. Lapen latum aphan ke phasi si Pivek nangpo lapen thithe tik an phasi pinang pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke demand lo. Jongsi mo ke phasi abang pipe tangte nangtum kopi asai si kedeng ponchula? Phasi abang pipe pulo tangte nelitum abangke kevangjilang arni abang tame chesong mon mopo, ahokpet akangsai halaso atengsi pine nang ingsai nangji lapen laso case abangke lake itum thekdaklo, labangke phasi si damvek nangpo. Athema lake itum ingjir aphansi lake halatum abangke rape det pathi-et si lake itum me nangkai pichoklo. La-an jongsi do-etlo pulote lake phasi jongsi pipe pulote kopilo lake. Konat case do dolang kaprek, kopilo lake pabon dolang. Lake direct lake pinelo lake phasi pivek nangpo, pithivek nangpo lason atum abang. Acha, pregnant aputhak kopilo pu, non aphi paper along keklang thu ke alangli pregnant kali pusi pu, lapenso aphrang ke pregnant pusi pu, laso aputhak kopilo pi ke? Laso abangke nelitum mathalo munthilo je, aphrang alo abang paklang ke pregnant pu, ako non mai pregnant kali pu abangke, labangke nelitum ahin abangke asap ra chedondunde, athema koloma hala kechengsi a postmortem kepaklang labangsi ahokvekji, non aphi latum doctors atum paklang ta paklang phru ke nelitum abangke lake kroine, lapen nelitum puthipji lake pregnant na pregnant veklo, lapuson kaprek kaprek laso aputhak abang bidi langlo tevar tavaret abangke nelitum ahin pen condemn lo, la komat ma laso postmortem kelang atum abang sitame lasi nelitum abangke ladak pen jongthipo, first kahokpet hala kechengsi a paper along keklang ateng abangsi labangke ahoklo pusi nelitum ahin pen jongponpo. Tame lakh kep atangka CM relief fund pen pipo pu. Labang itum tame alangliphan chorolo, lapen school tame kimpipo pusi ilitum abangke theklonglo, hala pangdaklo. Alang non labangso election la code of conduct jutdet alangli klempo pusi arjulo. Si labangke pu pen tame itum abangke CM relief fund pen tame pilo, lapen itum abangke sorkar asap gop lo pen tame tangka abangke pivek nang. Athema